Уус Алдан улууһугар аан бастаан Олоҥхо театра кэлэн ыалдьыттаата. Күнүһүн оҕолорго Денислам Тутаев туруоруутугар Валентин Исаков, Эрбэхчэй Бэргэн олоҥхотун, киэһэтин Сэһэн Ардьакыап сиэнэ Николай Абрамов, Удаҕан кыргыттар диэн олоҥхотун Степанида Борисова туруорутун олохтоохтор сэргии көрдүлэр. Олоҥхо театра аан бастаан Уус Алдан улууһугар ыалдьыттаабыт буолан, онуоха эбии биир дойдулаахпыт Сэһэн Ардьакыап сиэнэ Николай Абрамов Удаҕан кыргыттар диэн олоҥхото туруоруллан, олохтоохтор интэриэстэрин тарта. Чахчы да Степанида Борисова ураты билиҥҥи кэмҥэ эдэр ыччаты олоҥхо умсугутар күүһүгэр тардар гына туруорбутун көрбүт эрэ киһи сөхтө. Биһи быйылгы сезоммутугар бу бастакы холонуу буолар. Ону булана бу маннык бу көрөргүт курдук купольнай дьиэлэри биһиги туохтаах тыын биэрэммит театры манна аҕаламмыт көрдөрөммүт бу манна тыа сирин олохтоохторо бээлэрэ үчүгэйдик көрөллөрүгэр истэллэригэр аныахпытын баҕарабыт. Бу олоҥхону Эдуард Карлович Пекарскай көрдөһүүтүнэн Роман Большаков уонна Роман Александров сурукка киллэрбиттэрэ. Онон бу биир бастакыннан сурукка киирбит олоҥхо буолар. Удаҕан кыргыттар олоҥхо бастаан тахсыытыгар автор аатыгар сыыһалар тахсыбыттара. Николай Абрамов Кынаты Николай Тихонович Абрамовы кытта булкуйбуттара. Уус Алдантан төрүттээх Николай Абрамов олох эрдэтээҥҥи олоҥхоһут буоларын дойдутун дьоно туруорсан, чуолкай аатын төнүннэрэн, Сэһэн Ардьакыап сиэнин олоҥхото оннун булла. Оннун булбута, холобур, бу Николай Тихонович Абрамов диэнинэн, бу Сэһэн Ардьакыап сиэнинэн, сиэнин олоҥхотун туруордубут диэн бу бэйэлэрэ олоҥхо театра уже билиннэ. Олоҥхо театрын артыыстара ортотунан 25 саастаах эдэр дьон. Ол эрэн төһө да эдэр буоллаллар, бэйэлэрин оруолларын олус итэҕэтиилээхтик, тиийимтиэтик оонньоотулар. Аҥардас биир көстүүмүнэн, биир маҥан таҥаһы араастаан туттан, олоҥхоҕо саҥа ураты хардыы оҥорбуттарын улуус олохтоохторо сэргии көрдүлэр. Уопсайынан куоракка даҕаны эмиэ эдэр ыччат наһаа сэргээн көрөр. Уонна бу кэнники олоҥхону саҥалыы көрөөһүн киһиэхэ наһаа үчүгүйдүк тиийэр баһылаах эдэр ыччакка. Саха оҕотун аан бастаан академическайдык ыллатан дойду таһымыгар таһаарбыт Кэнчээри ансаамбыл салайааччыта Василий Парников 2009 сыллаахха Олоҥхо ыһыаҕар Дьурулуйар Ньургун Боотур олоҥхону оҕолорго опера ньыматынан аан бастаан туруорбута. Бу удаҕан кыргыттар олоҥхо кэнниттэн ырытыыга Василий Степанович оҕолор олоҥхо туруоралларын болҕомтоҕо ылалларыгар этии киллэрдэ. Бүгүҥҥү көрсүһүүгэ бу театры кытта бииргэ үлэлэһэр кэпсэтии таҕыста, онтон сүрдээн үөрэбин уонна ол үлэ чахчы олоххо киирэригэр баҕарабын. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан.